Me kōrero tātou ināianei ki te tautōhito o te rōpū tōrangapū o Reipa ki a Parekura Horomia. Tēnā koe Parekura. Tēnā koe Shane. Ō whakaaro mō te tikanga ake o te pire e pā ana ki tēnei tipuna a Mokomoko? Oh, he tino pire tēnei e whakahoki atu te rangatiratanga o te tangata ki Mokomoko, e mōhio atu tātou te mahi pōhēhē o te Kāwana o wērā tau e ngati atu te ora o te tangata nei. E mau ana te whānau whānui i te whakamā rōrō atu. Ki ō whakaaro tērā tētehi atu, ētehi atu tīpuna rānei ka whai hua i tēnei pire? Oh, tērā anō te mea i roto i a aku e, e moe atu tātou e nui atu ngā āhua pēnei tonu e mau pū ngā hōia, he mahi rerekē a te Kāwana ki a rātou e mate ana. He tino, tino rerekē, e tika atu wērā whakaaro. Ko ngā ture waipiro hou, he ai ki ngā kōrero me tatari ngā kaunihera ā-rohe mō te kotahi tau, kātahi anō rātou ka huri ki te whakamahi i ēnei ture. He aha i pērā ai ki ō whakaaro? Oh, e rongo atu tātou ki te Minita e kī atu a Collins, kāre kua rere atu te katoa. Engari nā te mea e moe atu tātou i reira kē wētahi o ngā kaunihera Kua reri atu rātou hei whakatū atu te ture nei. Kāre tātou e mōhio he aha ai e waiho atu te rōrō atu mō te tīmata a te tino ture nei. Kia mārama ai mātou e mātaki ana i a koe, kei hea koutou o te Rōpū Reipa i runga i ēnei ture? E tautoko ana koutou? Oh, e tautokotia atu tātou. E, e kite atu tātou te taumahatanga o te nui o ngā wāhi e tuku waipiro ki o, o tātou whānau, i ngā wāhi o Porirua, ngā wāhi o South Auckland, e nui atu ngā, e, ngā whare tuku, tuku waipiro. E, tino kino. E, tērā nō te mea i roto i a tātou, kua tae atu te wā i te whakatikatika tērā. Ko tērā tērā, ināianei ko te pūrongo kua puta mō te nui o te hunga rangatahi nē kei te mauheretia e ngā pirihimana, kua kite pea koe i tērā pūrongo, he aha rā ō whakaaro ki tērā? Oh, tērā nō te pōhēhē e mahi atu ngā pirihimana, nā te tino rerekē o tēnei mahi e tae atu te rangatahi i rō herehere, ka rōrō atu tō rātou noho Kāre e tika tērā, nā te tino mate ko te nui o rātou he Māori. Kua tae atu te wā pea he tū atu te iwi, he tū atu ngā rōpū whānau whānui hei manaaki atu tēnei āhua. Kāre e tika e waihotia atu i rō herehere pēnei tonu. E 20 tau kua hipa mai i te wā i waitohungia ai tērā whakaaetanga o Sealord, nē? Hei kaupapa kōrero anō mā tāua. I tae atu koe ki tērā hui inapō i pēhea rā? Oh, e kite atu wētahi o rātou, e te mokemoke kāre e tae atu te nui o ngā tangata e mohi atu au ia tau, ia tau e whai kaha atu hei whakatikatika te āhua o te ika mō tātou mai te motu. Engari e tino kai tahi tērā mō te katoa e tae atu. East Coast Ngāti Porou me kōrero tāua, katoa, hei tēnei Rāhoroi, tō kapa? Oh, e tino reka atu mō tērā kōrero e Shane. E, kua tae atu te wā, haere atu ki, ki Ruatoria, e kite atu rātou. Kei te tae atu ngā tangata o te awa i reira, engari kei te pakari atu rātou o te hau kāinga mō tō rātou tae. Ka pai Parekura, pai te kōrero anō ki a koe, ngā mihi. Kia ora Shane.